Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui nous nous réfugions dans la présence de Dieu à travers le puissant psaume 7, un cri sincère de ceux qui placent leur confiance dans la délivrance et la direction divine. Le psaume 7 nous affirme « Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi. » Même lorsque nous ne voyons aucune issue, le Seigneur demeure celui qui nous libère des mains de ceux qui se dressent contre nous. Il voit le cœur, connaît la vérité et combat pour ceux qui se confient en lui. Laissez votre nom en commentaire, ainsi que celui de ceux qui ont besoin de la protection divine. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant pour être avec nous chaque jour dans la foi et la prière. Préparez votre cœur. Dieu est la protection de ceux qui se donnent à lui. Seigneur mon Dieu, ce matin, je commence la journée en plaçant ma vie, mes chemins, mes pensées, tout ce que je suis, sous ta protection. Je ne fais aucun pas sans reconnaître ma dépendance envers toi. Tu es mon refuge sûr, mon abri solide, mon bouclier invisible contre tout ce qui peut me troubler. Le psaume 7, verset 1, proclame « Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi. » Et c'est avec foi que je déclare ce matin, ma confiance est en toi. Je crois en ta garde, en tes soins, je ne suis pas seul. Même si les défis affluent, si des paroles adverses surgissent, si des forces cherchent à se lever contre moi, je marche avec foi, car je suis entouré de ton amour. Je ne suis pas sans défense, car tu es avec moi, et tant que tu es présent, rien ne peut m'arrêter. Tu es mon refuge, ma sécurité, mon abri. Quand je me sens vulnérable, quand je perçois des regards malveillants, quand les pensées de peur veulent me paralyser, je me souviens, tu me protèges. Rien ne se produit sans que tu ne le permettes. Rien ne m'atteint sans passer d'abord par ton filtre de soins. Et cela m'apporte la paix. Ce jour, Seigneur, je te demande, couvre mes chemins de ta main. Si des personnes cherchent à me nuire, ferme ces portes. Si des paroles sont émises contre moi, qu'elles perdent leur puissance. Si des pensées négatives tentent de m'atteindre, qu'elles soient annulées au nom de Jésus. Que tout ce qui ne vient pas de toi soit écarté, brisé, détruit. Garde mon esprit de l'inquiétude, mon âme de la peur, mon corps de tout mal. Que ta présence soit comme un bouclier autour de moi, protégeant mes allées et venues, mon travail, mes pensées, mon foyer. Qu'aucune flèche de l'ennemi ne touche cette journée, aucune intention malveillante ne prospère contre moi, et que je marche léger, le cœur ferme, en sachant que tu veilles sur tout. Le psaume 7, verset 10 nous dit « Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. » Et c'est derrière ce bouclier que je me tiens maintenant. Ce n'est pas un bouclier façonné par les hommes, mais toi, Seigneur, mon fidèle protecteur. Lorsqu'on m'attaque par le doute, tu me couvres de sécurité. Lorsque surgissent les critiques, tu m'apportes la paix. Dans les lieux pesants, ta présence me restaure. Protège ma famille, Seigneur. Sauve-nous du mal visible et invisible. Préserve-nous des accidents, des mauvais choix, des paroles négatives, des environnements qui ne viennent pas de toi. Que tout ce qui chercherait à voler notre paix soit arrêté avant même de commencer. Que cette journée soit marquée par ta présence dans chaque détail. Seigneur, je veux vivre aujourd'hui avec la légèreté de celui qui est protégé. J'accomplis mes tâches avec joie, libre de m'inquiéter de ce que pensent ou trament les autres. Je veux parler dans la paix, agir avec sagesse, écouter avec sérénité, que je sois même protégé de moi-même, de mes impulsions, distractions, précipitations, que je marche guidé par toi. Je te remercie, Dieu, car je sais que tes anges sont alignés autour de moi. Ta main est déjà sur moi. Même si je ne vois pas encore tout, je choisis de croire, de reposer, de marcher aujourd'hui avec l'assurance que tu es mon fidèle protecteur. J'ai affronté des paroles fausses, des accusations blessantes. Tu connais chaque détail, chaque intention de mon cœur. Rien n'est caché devant toi. Le psaume 7, verset 8, proclame « Juge-moi, Seigneur, selon ma droiture, selon mon intégrité en moi. Je me présente devant toi, non comme parfait, mais comme celui qui cherche ton regard juste, car nul ne sait ce que je porte en moi comme toi seul. Qu'aucune parole méchante ne s'ancre dans mon histoire.
Si l'on veut me faire tomber par jalousie ou méchanceté, fortifie mes pas dans ta vérité. Seigneur, montre que celui qui marche avec toi n'est jamais seul. Même quand personne ne croit, tu soutiens, tu confirmes, tu justifies. Je sais que tu repousses l'injustice. Alors, je te demande, interviens pour moi, prends ma cause en tes mains, manifeste ta justice au moment opportun, que ceux qui m'accusent voient clairement que je suis à toi. Et si j'ai offensé, même sans le vouloir, que ta grâce me corrige et me transforme, mais que toute fausseté soit renversée, que tout mensonge soit détruit. Quand je suis calomnié, que mes actes sont déformés, soutiens mon esprit, Seigneur. Que je ne sombre pas à chercher le pourquoi. Donne-moi la paix pour avancer sans explication, la sagesse de ne pas répondre avec colère. Enseigne-moi à croire que tu prends soin de tout. Et quand la douleur de l'injustice frappe fort, console mon cœur comme toi seul sais le faire. Tu es le Dieu qui me connaît tel que je suis. Tu m'as vu alors que personne ne me voyait. Tu m'as défendu dans le silence, sans que je le sache. Interviens maintenant. Entre dans cette situation. Montre que la dernière parole ne revient pas aux gens, mais à toi. Je clame la victoire qui vient de toi, la fermeté que seul le juste trouve en ta présence. Le psaume 7, verset 16 nous dit « La boue qu'ils lancent sur les justes retombera sur eux-mêmes. Tu promets que le mal élaboré contre nous ne prospère pas. Il se retourne contre ceux qui l'ont orchestré. Seigneur, il m'a semblé que ceux de l'impie ont voix forte et influence. Mais je choisis de regarder vers toi, celui qui fait taire les vents et refait les montagnes. Lorsque j'observe tant d'injustice, me rappeler que tu contrôles tout me fortifie. Quand je me sens petit devant la méchanceté, ta voix urgente résonne en moi. N'aie pas peur, je combats pour toi. Que cette voix soit mon soutien. Si je suis entouré de regards pleins de doutes, que ton regard sur moi soit ma défense. Lorsque certains tentent de me faire tomber par le mensonge, donne-moi la force de les nier avec l'intégrité que tu as déposée en moi. Car ce ne sont pas mes paroles, c'est ta vérité qui soutient celui qui te fait confiance. Aujourd'hui, Seigneur, je te remets cette situation et je confesse, toi seul peux transformer ce qui ressemble à une défaite en victoire. Car là où les impies s'élèvent, toi, tu relèves le juste. Ne m'apprends pas à combattre avec mes poings, mais avec la foi qui renverse les murailles invisibles. Que chaque piège dressé contre moi devienne un lieu de rencontre avec toi. Que chaque parole de mépris soit renvoyée par ta justice et ta vengeance, car tu es juste et fidèle. Je me place sous ton autorité. Je ne veux pas être vengé par mes propres forces, mais soutenu par ta main puissante. Quand leurs projets paraissent solides, rappelle-moi que ta puissance ne dépend d'aucune armée visible. Quand le mal semble se ranger en ordre, que ta présence disperse cette file d'un simple souffle. Tu es celui qui fait trébucher les impies dans leurs propres pièges. Permets que je voie, même au milieu du chaos, les rochers de ton soin, solides, inébranlables, éternels. Je regarde maintenant mon avenir avec ton regard. Je vois un chemin là où il n'y avait que désert. J'entends une voix là où régnait le silence. Je vois le soleil percer après l'ombre. Je vois ta victoire approcher. Je vois ceux qui ont voulu me faire tomber se heurter à la ruine. Non pas à cause de moi, mais parce qu'on ne s'élève pas contre celui que Dieu protège. Lorsque les paroles blessent, que mon cœur soit guéri. Lorsque l'avenir semble incertain, que mes yeux restent fixés sur toi, celui qui tient demain dans ses mains. Car même, sans tout comprendre, je sais que ta promesse est fidèle. Combien de fois ai-je vu le mensonge récompensé pendant que l'intégrité semblait muette? Combien de fois ai-je senti que personne ne remarquait mes efforts, mes veilles en prière, mes larmes silencieuses? Mais toi, Seigneur, tu es parfait en équité. Tes yeux traversent les apparences et voient ce que nul ne peut percevoir. Je te rends grâce pour cela, pour être celui qui juge avec justesse, celui qui restaure le juste. Donne-moi la légèreté de vivre dans cette confiance. Elle me libère du poids de vouloir contrôler ce qui ne m'appartient pas. Apprends-moi à me reposer dans le fait que la dernière parole t'appartient et qu'elle est toujours juste. Seigneur, que ma vie soit un témoignage silencieux de ton caractère juste.
que ma fermeté déconcerte ceux qui me pensaient déjà tombés, que mon intégrité ne soit pas vantée par ma bouche, mais reconnue là où seul le cœur compte. Et c'est là que tu vois, que tu juges, que tu prends plaisir à élever ceux qui t'aiment vraiment. Je m'approche de toi avec foi. Je te confie mes pensées et mes craintes, mes doutes et mes incertitudes, et je place tout sous ton bouclier. Il y a des luttes intérieures, culpabilité, doute, dégoût, méfiance, mais ton bouclier de foi protège ce que personne ne voit. Il arrête la flèche de la honte, bloque celle du désespoir, brise celle de la culpabilité. Même si le champ paraît obscur, la foi m'éclaire, me montre un chemin. Fais vibrer ton bouclier de ta présence, même dans les lieux les plus lourds. Tu as promis de bénir ceux qui te cherchent de tout leur cœur. Je te cherche et je te demande que mon bouclier ne tombe jamais, qu'il éclaire ma route, qu'il me garde debout, qu'il me pousse en avant, que je puisse dire simplement, c'est par la foi que je tiens debout. Et c'est grâce à toi, Seigneur, que cette foi existe. L'ennemi n'abandonne pas facilement. Il tend des pièges, élabore des discours, masque ses intentions. Mais le juste ne combat pas avec les mêmes armes. Le juste fait confiance. Et c'est ce que je fais maintenant, mon Dieu. Je te fais confiance. Même avec le cœur serré, même avec la peur, même sans tout comprendre. Je te fais confiance. Apprends-moi, Seigneur, à ne pas baisser cette protection, à ne pas ouvrir de brèche dans ma foi, à ne pas vaciller dans le doute quand la douleur se fait sentir. Très haut, tu connais les batailles que je porte, les déceptions que je vis, les incertitudes qui me tourmentent, mais je choisis de te faire confiance, car en toi, la confiance ne faillit pas. Quand je n'ai plus de force, je peux me reposer dans tes bras. Quand mon chemin semble sec et ma foi faible, je te confie tout, et je crois que tu renouvelleras ma vie, comme on fait jaillir l'eau dans le désert. Je te fais confiance, Seigneur, parce que j'ai déjà vu ta fidélité. Tu étais à mes côtés quand je croyais ne plus pouvoir me relever. Tu as séché mes larmes quand personne ne s'en souciait. Tu as soufflé sur mes espérances mourantes et les as rallumées en feu vivant. Et c'est sur cette expérience réelle de ton amour que je m'appuie aujourd'hui. Même sans voir encore la fin, je choisis de me reposer en toi et d'attendre le renouveau que toi seul peux donner. Parfois, je me sens comme une feuille morte tombée de l'arbre. Le monde m'épuise, les paroles blessent, les combats semblent sans fin. Mais je me souviens que tu es celui qui fait refleurir l'arbre, qui fait repousser la feuille, qui revêt d'espoir ceux qui étaient nus, qui donne une nouvelle peau à ceux qui se sentaient rejetés, de nouveaux mots à ceux qui n'avaient plus de voix, un souffle nouveau à ceux qui n'arrivaient plus à respirer. Je le crois. Et surtout, je me souviens de toi. Seigneur, renouvelle-moi aujourd'hui entièrement. Renouvelle mon esprit, remplaçant mes pensées confuses par ta vérité. Renouvelle mon cœur, enlevant le poids de l'angoisse et y déposant ta paix. Renouvelle mon corps, en y mettant repos et force là où régnait l'épuisement. Renouvelle ma volonté animée non par la peur ni l'obligation, mais par ton amour. Que tout en moi soit transformé, pour que tout puisse à nouveau respirer la vie. Je sais que faire confiance ne veut pas dire rester immobile. Avoir confiance, c'est choisir d'avancer, même d'un pas tremblant, même sans voir toute la route. Et tu ne me laisses jamais marcher seul. Tu es avec moi à chaque pas. Quand je trébuche, tu me relèves. Quand je me lasse, tu m'encourages. Quand je ne comprends pas le chemin, tu me guides. Et même lorsque je me sens faible, ta main tient fermement la mienne. C'est pourquoi je te fais confiance et je me laisse renouveler par toi. Ravive mon espérance, fais-la refleurir en moi, que je recommence à rêver, à rire, à regarder l'avenir avec des yeux assurés, que je ne laisse pas le découragement écrire mon destin, que je me souvienne toujours, celui qui fait confiance ne finit pas brisé, celui qui croit marche sur des fondations invisibles. Ces fondations sont ta présence, ta promesse, ta fidélité. Père, apprends-moi à te faire davantage confiance qu'en mes propres capacités. Que je donne moins d'importance au regard des autres et plus à ton regard d'amour. Que la présence du Saint-Esprit me convainque de cette vérité. Je suis à toi et tu prends soin de moi. Que cette vérité me révèle qui je suis en toi.
aimé, protégé, choisi, renouvelé. Que chaque matin je me rappelle, je peux recommencer car je te fais confiance et ma confiance n'est pas vide, elle porte ta promesse de renouveau. Aujourd'hui et chaque jour, que ma foi soit simple et forte. Seigneur, je te fais confiance, renouvelle-moi, garde-moi, relève-moi, remplis-moi de ton amour, donne-moi le courage de marcher, apprends-moi à vivre libre, place-moi sur tes chemins. Car Dieu renouvelle ceux qui lui font confiance. Et moi, je te fais confiance. Je te loue, car tout le psaume 7 me montre que ceux qui te cherchent sont gardés. Même quand tout semble injuste autour d'eux, même quand les impies semblent prospérer, même lorsque les mensonges paraissent plus puissants que la vérité. Tu gardes, tu défends, tu dresses des boucliers pour les cœurs droits. Et c'est ce que je veux être, quelqu'un au cœur droit, non pas parfait, non pas sans faute, mais quelqu'un qui te cherche sincèrement, qui t'aime véritablement, qui se confie à toi-même lorsque le sol se dérobe, qui ne cherche pas à vaincre avec ses propres armes, mais choisit d'être protégé par toi, qui ne rend pas le mal pour le mal, mais attend ton juste jugement, car il vient, et pendant qu'il ne se manifeste pas encore à mes yeux, ton bouclier agit déjà dans l'invisible. Protège mon cœur de l'amertume qui cherche à s'installer. Protège mon âme de la peur qui veut m'arrêter. Que je puisse m'allonger et dormir, même lorsque l'attaque persiste dehors. Que je me réveille le lendemain avec la certitude que j'ai été protégé. Qu'aucune flèche ne s'approche de ma maison, de ma famille, de ma foi. Que toute arme dirigée contre moi soit neutralisée par ta puissance. Que tout plan malveillant perde sa force face à ta couverture. Aujourd'hui, je prie avec foi, sachant que tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Tu tiens les clés entre tes mains. Tu ouvres ce qui est verrouillé, déverrouilles ce qui semble perdu et crées un chemin là où il n'y avait que des murs. Aucun mur élevé, aucune parole négative n'a plus de pouvoir que ta volonté. Et c'est sur cette vérité que je m'appuie maintenant. C'est en elle que je place ma confiance aujourd'hui. Combien de fois ai-je essayé seul? Combien de fois ai-je frappé à des portes qui ne se sont jamais ouvertes? Combien de fois ai-je insisté sur des voies qui semblaient prometteuses, mais m'ont conduit à la déception? Mais aujourd'hui, je décide de m'arrêter, de respirer et de tout remettre entre tes mains. Car j'ai compris, Seigneur, que la bonne porte ne dépend pas de ma force. Elle dépend de ta volonté. Et quand toi, Seigneur, tu décides d'ouvrir, personne ne peut t'empêcher. Tu es celui qui a accès là où nul ne peut entrer, qui parle à ceux que je ne peux atteindre, qui touche les cœurs, transforme les situations, change l'atmosphère. Tu es le Dieu qui agit dans le silence, qui prépare en coulisses, qui travaille pendant que je prie. Alors je te demande, Père, ouvre la bonne porte, celle qui vient avec la paix, non avec la confusion, celle qui est la réponse de ta volonté, non le fruit de mon impatience, celle qui glorifie ton nom, et non qui flatte mon ego, celle qui me rapproche de toi, et non qui me détourne. Si je m'obstine sur de fausses portes, enseigne-moi à lâcher prise. Si je frappe au bon endroit, mais que le temps n'est pas venu, apprends-moi à attendre. Et si l'heure est arrivée, rends-moi prêt à entrer. Délivre-moi, Seigneur, de vouloir forcer ce que tu as déjà fermé. Libère-moi des attaches au passé, des chemins qui ne sont plus les miens. Préserve-moi de frapper indéfiniment là où il n'y a pas de réponse et de perdre la foi pour cela. À la place, ouvre mes yeux pour voir le nouveau. Ouvre mes oreilles à ta direction. Ouvre mon cœur pour accueillir ton oui et aussi ton non lorsque c'est nécessaire. Toi qui as ouvert le ciel pour faire tomber la manne, qui as fait jaillir de l'eau du rocher, qui as ouvert les prisons pour libérer tes serviteurs, qui as ouvert l'intelligence des disciples pour qu'ils comprennent la vérité, qui as ouvert les yeux des aveugles, les oreilles des sourds, les chemins des rejetés. Et c'est ce même Dieu qui est avec moi maintenant, je le crois et je l'attends. Aujourd'hui, je dépose devant toi chaque domaine de ma vie où j'ai besoin d'une porte ouverte. Mes rêves, mon travail, ma famille, mes projets, mes finances, ma santé, mes relations. Touche chaque domaine, sonde mon cœur, pèse mes intentions
Et alors, Seigneur, si c'est ta volonté, ouvre de ta main puissante, et que lorsque cette porte s'ouvrira, j'ai la certitude, c'est toi, Seigneur. Qu'aucun regard de mépris ne me fasse reculer, qu'aucune blessure passée ne m'empêche de croire à ce que tu peux faire aujourd'hui. Donne-moi la sagesse, ô Dieu, pour reconnaître la bonne porte quand elle s'ouvrira, que je n'hésite pas par peur, que je n'avance pas par impulsion, que je sois guidé par ta paix et non par la pression, que j'entre avec gratitude, non avec précipitation, que j'y reste avec humilité et non avec orgueil, et que je prospère à l'intérieur, non pour me glorifier, mais pour te glorifier, toi. Et s'il faut encore attendre, que je ne me décourage pas, que je ne me compare pas, que je ne cède pas à la fatigue, que je me fortifie dans la foi en me souvenant de qui tu es, que chaque non temporaire forge mon caractère, que chaque porte fermée m'instruise, que chaque temps d'attente me prépare. Car lorsque la bonne porte s'ouvrira, rien n'aura été vain. Je te loue très haut, pas seulement pour la délivrance, mais parce que tu es digne. Tu l'as toujours été, même avant que la réponse n'arrive. Maintenant que les voix de l'accusation se sont tues, maintenant que ta justice s'est manifestée, maintenant que ton bouclier a accompli sa mission, mon cœur déborde de gratitude. Le psaume 7, verset 17 dit « Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, le Très-Haut. » Et c'est ce que je fais maintenant. Je te loue, car toi seul es vraiment juste. Je te rends grâce, Père, car tu as été avec moi à chaque étape de ce chemin. Dans les jours de douleur, dans le temps du silence, au moment du doute, tu étais là. Et même lorsque je ne te percevais pas, tu me gardais encore. Maintenant que le vent s'est calmé et que les ennemis se sont tus, je peux voir clairement combien tu étais présent. C'est pourquoi je t'élève. C'est pourquoi je proclame, c'est le Seigneur qui m'a délivré. C'est le Seigneur qui m'a défendu. C'est le Seigneur qui m'a maintenu debout. Que ma louange soit simple, mais sincère. Que mon adoration monte vers ton trône comme un parfum précieux. Que, tandis que d'autres cherchent les applaudissements, je me contente de ton sourire. Que la victoire ne me rende pas dure, mais encore plus humble. Que la paix ne m'endorme pas, mais rende mon cœur plus sensible à ta voix. Et que le souvenir de ce que j'ai traversé m'aide à rester ferme dans les jours à venir. Que ceux qui vivent aujourd'hui des moments d'accusation, de persécution ou d'injustice entendent cette louange et soient fortifiés. Qu'ils sachent qu'il existe un Dieu juste, qui ne dort pas, qui ne faillit jamais, qui connaît ceux dont le cœur est droit, qui protège, qui délivre, qui répond au moment parfait, qui ne permet pas aux mensonges de triompher, qui n'oublie jamais les siens. Aujourd'hui, Seigneur, je te loue en toute liberté, car ce qui m'enchaînait est tombé, ce qui m'accusait a perdu sa force, ce qui m'effrayait s'est tu. Et je me souviens maintenant, j'appartiens au Seigneur, je suis protégé par le Seigneur. Et je suis soutenu par ta justice parfaite et éternelle. Reçois ma louange, Père. Elle vient d'un cœur qui a goûté à ta fidélité, d'une âme qui a ressenti tes soins, de quelqu'un qui a été soutenu par ta main, et qui choisit maintenant de continuer à marcher avec toi, non seulement les bons jours, mais chaque jour. C'est pour cela qu'aujourd'hui je me repose, parce que je sais que lorsque tu donnes un ordre, tout autour de moi s'aligne. Si ma vie semble en désordre, tu peux y mettre de l'ordre. Si ma santé est instable, un seul mot de toi peut restaurer. Si mes émotions sont ébranlées, ton autorité peut ramener la paix. Si des portes sont verrouillées, il suffit d'un « ouvre-toi » de ta bouche pour qu'elles s'ouvrent. Tu es le Dieu qui parle et tout change. Tu es le Dieu qui commande et tout obéit. Seigneur, j'ai besoin d'entendre ta voix. Parle à mon cœur, à mon avenir, à ma maison, au domaine où j'ai essayé seul et échoué. Donne un ordre, Père. Une seule parole de toi suffit. Une direction venant de toi vaut mieux que 1000 conseils humains. Un seul geste de toi peut accomplir ce que des années d'efforts n'ont pas fait. Car lorsque Dieu ordonne, l'impossible devient possible. Le naturel devient miracle. Ce qui est fermé s'ouvre. Ce qui est mort se relève. Ce qui est sec refleurit. Parle-moi aussi, Seigneur, pas seulement à la terre ou à la mer, mais à moi. Donne-moi une direction claire. Montre-moi où aller.
avec qui marcher, quoi faire, que je sois sensible à ta voix, que je ne confonde pas ton silence avec ton absence, que je te fasse confiance même lorsque je n'entends rien encore, et que lorsque j'entendrai, j'obéisse sans tarder. Je crois, Père, qu'en ce jour des choses s'alignent, que des atmosphères sont préparées, que des personnes sont positionnées, que des portes sont déverrouillées, que des miracles sont relâchés, non parce que je suis bon, mais parce que tu as parlé, parce que ton ordre a déjà été donné, parce que la terre est en train de bouger sous le son de ta voix. Quand Dieu ordonne, la terre obéit. Ce n'est pas une belle phrase, c'est une vérité éternelle. Depuis le commencement, la création répond à la voix du Créateur. Au début de tout, il a dit que la lumière soit, et la lumière fut. Il a parlé, et le ciel s'est formé. Tout ce qui existe se plie à une seule parole venant de Dieu. Et cette même voix continue de résonner aujourd'hui. Aucun silence n'est trop profond, aucun obstacle trop grand pour résister à l'ordre de Dieu. Lorsqu'il décide d'agir, aucune porte ne reste fermée, aucun mur ne tient, aucune parole contraire n'a de pouvoir, car la terre obéit à l'ordre du ciel. Peut-être attends-tu quelque chose depuis trop longtemps. Peut-être es-tu fatigué, découragé, sans savoir s'il faut continuer à espérer. Il y a des situations qui semblent impossibles, des gens qui disent que cela ne marchera pas, des voix qui murmurent que tu as perdu ton temps. Mais Dieu t'a conduit ici aujourd'hui pour te rappeler, ce ne sont pas les hommes qui ont le dernier mot, c'est Dieu qui décide du moment d'agir. Et quand il parle, tout change. L'impossible s'efface, ce qui était bloqué se déplace, et ce qui semblait être la fin devient un nouveau départ. Car lorsque Dieu ordonne, la terre obéit, et cela inclut tout ce qui t'entoure. Peu importe si on a tenté de te fermer des chemins, si tu as perdu des opportunités, si on t'a imposé des limites. L'autorité ne se trouve pas entre les mains de ceux qui t'ont dit non. Elle est entre les mains de celui qui contrôle le temps, les portes et les décisions. Tu n'as pas besoin de forcer ce que Dieu n'a pas encore ouvert, ni de précipiter ce qui n'est pas encore arrivé. Mais tu n'as pas non plus à craindre les fermetures, car lorsque le temps de Dieu arrive, rien ne peut l'arrêter. Sa parole est plus puissante que n'importe quel décret humain. Quand il dit « vas-y », tu avances. Quand il dit « ça suffit », le combat s'arrête. Quand il dit « c'est maintenant », rien ne peut retenir ce qui vient de lui. C'est pour cela que tu peux te reposer. Non pas parce que tout est réglé, mais parce que tu sais en qui tu as mis ta confiance. Et celui qui se confie en Dieu ne désespère pas quand la porte est encore fermée, car il sait que le même Dieu qui ferme est aussi celui qui ouvre. Et il ouvre au bon moment, de la bonne manière, avec paix, avec grâce et avec un but. Aujourd'hui, si cette parole a touché ton cœur, écris en commentaire « J'attends l'ordre de Dieu ». Déclare-le avec foi. Écris-le comme quelqu'un qui croit, comme quelqu'un qui a choisi de ne plus dépendre des efforts humains, mais de la voix du Très-Haut. Et si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, fais-le maintenant. Abonne-toi, active la cloche et partage cette prière avec quelqu'un qui attend aussi une réponse. Tu peux devenir un canal d'encouragement pour quelqu'un qui est sur le point d'abandonner. Et n'oublie jamais, quand Dieu ordonne, la terre obéit, et ta vie aussi. Si cette prière a parlé à ton cœur, abonne-toi dès maintenant à la chaîne et active la cloche pour continuer à recevoir des paroles de foi et des prières puissantes comme celle-ci. Aime cette vidéo et partage-la. Porte ce message à ceux qui ont besoin d'espérance aujourd'hui. Et écris ton nom en commentaire, ainsi que, si tu le souhaites, ton sujet de prière. Nous prierons pour toi. Écris avec foi, car Dieu répond encore, il parle encore. Et quand il commande, tout lui obéit.